Back where it all began. There we are, on the top. Yes, fantastic. Wow. 751 metres, the pride of Donegal. I left here uh, a proud Donegal man. I've come back a richer person. I'm so proud of my community. I'm so proud of who I am personally, my family, my friends. I'm so proud of what this flag means to me and to this parish and to the young people of our community. There's nothing in this world that cannot be achieved. Um, just uh, follow your dream. Go and get it. Doing it all about. Cheers. proud of all. Sin deireadh iontach leis an chéad slí. Ádh mór orm féin anois ag teacht anuas ón Earagail Dubh. Rud beag níos fusa ná Everest.